Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 10 tarík, 1 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aiyé agilam boi onorá montún kessú Arkanor hóbor loiyóre. Aijjar hóbor óilde, Arkanor zannán Coknima hoiyóre town asé, yíanor mazé militarir torfóttun giyói de háilla bom loi hámla goríyoré bicí añárar Ruáingga bái boináin cóhid gorí félaiyé. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar giyói de háilla héndilla Bangladecór bordaror mazé añárar Ruáingga ókkol Bangladecór hékule faráibolla e zu goródde thaimor mazé faráiye kessú, ar kessú farádde héndillar mazé kessú manúic Bangladecór hókumotor átor mazé gereftar óiye. Iínor babote yó kessú hotá hoiyúm. Ar Arkanor mazé añárar zennúa freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, híbar fúañti aró oinno tonzim ókkol zuk diyoré tará Arkanor mazé larái goríbolla toiyari lodde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Tóile age aññí cúru gorí, zennán Coknima town asé Arkanor mazé. Town híyanor mazé giyói de háilla militarir torfóttu peleng loi uçíyoré bom hámla goríyoré 40 zon añárar Ruáingga cóhid ói giyé goi, aró 50 zonor uore Ruáingga gári óiye. Yían hóbor uçí aiccé de Mok terrorist zennúa AA asé, hétarar hotá hoibár zimmadar asé de, híte Kaintu kar torfóttun lekíyo hoiyé ar hoiyé yó. Zendilla manúic ókkol tará mari félaiyé, iín beggún Ruáingga musolman buli hoiyóre tará elan gorí aiccé. Tóile aró tará fúañti fúañti hoódde, iín manúic iín maijjé de honó moksúd sára. Héçe honó Arkan Army larái goijjé de nái, ar honíkka héndilla larái goijjé de nái, tará nize baze asmar mazé uçíyoré, peleng loi uçí dhoóñr dhoóñr hátiyar bom mariyoré, edún manúic cóhid gorí félaiyé, 700-or uore gór ókkol fúrai de félaiyé. Tóile iínottú añára buzí faridde, yá zettór mazé Mok terrorist AA zennúa asé, Mok Army, hétara Ruáinggare zulúm gorá kená gorí tíya gorá, tará zira zira bade zulúm goré dua, hétara tíya gorá moton yala military cúru goijjé. Añára hotá iínottú buzí faridde báiyain. Añáráre yar age lóti yá foijjonto ek dhoilla báfe zulúm gorát asé Bormar hókumote. Tóile kessú kessú añáráttu fuain ókkol tará dóri dóri lizagói de military ókkole, iíno añáráre hoijja zuwa dibolla liza de. Tóile yián ekkán añárálla bicí ocántir hóbor. Hás gorí Mondhúr uttor saidor mazé óite ar Mondhút buli no, ze honó townor mazé ehón kessú zagar mazé Moge zulúm gorér, kessú zagar mazé military zulúm gorér. Añára Ruáingga zulúm hár mazé asé. Tóile añára dece bidece zedún añár Ruáingga zate añár hotá buzódde asó, onorá beggúne dua goríba. Acá gorídde onoráre hotá yiánoré aññí buzái faijjí. Ehón aiyí Bangladecór hékule añárar Mondhúr uttor saidottú bordar elakattú kessú añárar Ruáingga ókkol Bangladecór hékule faráiye ar hodún farár. Endilla thaimor mazé Bangladecór hókumote kessú manúic dóri félaiyé, 100 hañsahañsi manúic dóri félaiyé Bangladecór hókumote. Tóile manúic iín aij foijjonto kiyólla Bangladecór hékule faráibolla rasta lor, tará zu gorér. Yián onorá mottún añáttun buzá diya forér. Kiyólla héen goillé mor báiyain, mor bóinain, mor murubbi ókkol. Iyóntun mac hañsáhañsí óiye, yáni 17-18 din óiye, 20 din hañsáhañsí óiye de, Ruáingga ókkolóre fara ókkolóttu tulí dedde, aijja 20 din lóti ór. Rasta, bor rasta zennú asé, Briticor rasta buli hoilé añára siní de rasta híbattún 1 kilomítar duré fara tákile uçí zagói hénkoi. Kessú manúic kúci kúci uçí giyói, ar kessú manúicoré bola zori gorí tulí diyé Mok terroriste. Tará tulí donor zoriya ze taráttun kessú kessú thiañ accíl, hétara bañc héndilla gas kiní rastar hañsar mazé dui sailla bañccá bañdíyorí tákibolla zaga ókkol gorér. Tóile bañc iín kiner de hon taráttú óde óde Mogottú, Moge zendilla yar age yó Bútidhongor mazé, Ratidhongor mazé Ruáinggare gór bañdí der buli hoi hoi, tará kessú 20-40 házar, 1 lak hánik tará bañc ókkol kinné, fata ókkol kinné, um fata. Tóile iín dase Ruáingaré diyé buli hoiyóre tará VDP gorí tuillé, kintu diyé dé sóiyi thiañ loiyóre. Ze taráttu thiañ asé, tará kiniyóre ekkán bañcá zu gorí faijjé tákibolla. Yala ze taráttu thiañ nái, hátara híya yó kini nofaré, yá yó kini nofaribó de héndilla surot Mongdur uttore óiye. Tóile yá Mongdur uttore tará garí loi loiyóre, bañc ókkol, umfata ókkol héndilla thérak buri buri ainné besibolla. Ze zagar mazé 2 lak thiañ diyóre bañc kini fare de hín, yá 11 lak, 12 lak thiañ di kina foribó. Tóile yá zendin fara ókkol tulí diyé manúic hín etodin foijjonto cíkkalor thaim hísabe, honó zor nai hísabe, hom az hom fata uta diyóre héndilla duwá sairgúa gas gañri, rastar hañsar mazé héndilla gór bañdí tákkil, bañc bañdíyore. Tói yá Mog ókkole tará bañc ókkol ainné hín kini kini Mogóttu lowa foribó. Ze taráttu thiañ asé, tará héndilla taráttu de mohónga óile mohónga bañc kini, fata kiniyóre, 10-12 atta, 10 atta, 12 atta héndilla gorí gorí hom az hom bañc bañdíyore zaga sai saiyóre, tará aijjó Mog ókkole zaga borat gorí no de, tará hoiyé, añára cómo gorí añára tuáñráre zaga ókkolore borat gorí diyum ek góror mazé, yáni añárar hotár mazé óile 25 hóra fore fán héen hoilé, ek hani zagare fañs góror mazé gorí borat gorí dibou. Ek hani bíça tola asé de héndilla fañs górot fade héndilla gorí zaga borat gorí dibou. Hín ettar no, tará cómo loiyóre. Ehón ma taráttu toitta táka foredde héndilla gorí, hom az hom bañc ekkán bañdí, gúm to za forer, sórot no fore fán, eén cíkkalor thaimor mazé sórot no fore gorí hom az hom tákibolla tará héndilla zu goijjé. Hín ze taráttu thiañ asé, hétarattún. Ziyá thiañ nái de hétara ki goríbo? Ekkána accó gorí thútta boiyar baile, ekkána gorí gura mikká boiyar baile, to tará gura gura gas gañri gorí hom az hom terfal ekká de loi, yá to fari loi gorí sane dil de, hín urali zagói. Yá ki goríbo? Etarattún zongói baade, sóke háne zikká deké híkka zongói baade honó zu nái. Toi Moge yó ki hoiyé de, ódode, tuáñra zodi ki héndilla bañc bañdí yó zodi ki táki no faro de surotor uore, tuáñra sóke háne zikká dekó, híkka zogói, yáni tuáñra mori zogói. Héen hoódde mazé Moge hoói diyé, yá añárar femili ókkol, añárar maa boin baf báin ítara háñçi háñçi sóke háne zikká deké héen hoi, e tomburur hé buli, e kumma tumma dhé boinnar hé buli áñçalla niye, e bordaror hañsar mazé aiccé. Bordaror hañsar mazé aiyóre yá tará Bangladecór hé kule faraibólla héndilla zu goijjé, kessú manúic faraiyé ar kessú manúic bordaror mazé asé. Tóile e razar bil hoóde hé buli riya. Tóile yá farai de híinoré 100 hañsa-hañsi manúic faraiyé, héçe manúic hodún híin hókumotor átor mazé dóra háiye. Ar hedin aijjó Bormár hé kule bordaror mazé asé. Iín honó ek farar manúic héndilla no. Mondur uttor sáide zedún farattú manúic ókkol tulí diyé, hédun farar beggún manúic ókkol héçe asé. Tóile 100 hañsa-hañsi farai de híin ela hókumotor átor mazé híin, Bangladecór hókumote berkúr rakíbolla héndilla tará giyan no gorér. Tará no rakíbo héen hoó. Tará ódode yar age yó kessú manúic wabes dil de, onorá fúinno de óibo. Tóile añárar maa boin baf báiyain beci ocántir halotor mazé. Etará no táki no farer Arkanot, no zai no farer Bangladecót, forannan loiyóre tákonnan taráttun beci muckilor halotor mazé óiye, ó mor Ruáingga musolman ókkol. Onorá dua goró, dua goríbar fuáñti fuáñti añár Ruáinggar elómdar ókkol báiyain, onorá lekí uri faro ar mukké hoói faro, duniyaré zano. E Ruáinggar hálot hondilla óibo de yían duniyaré zano. Yala Moge zodi ke decóttu niyala dedde óile, Bangladecór hókumote nolodde óile, hondilla gorí tákibo? Moge niyala der kiyólla óito, gór niyala de félaiyé. Górottu niyala de félaiyé, zar górottu tere besára gorí de félaiyé, e faragun hó farat, hé faragun hé farat, lerer feder gorí di, ya gór bañdí to tái no faribó. Yáni kemor bútore táka foribó, kemot tará banai dibo de no, nizor gán nize, dusailla gorí bañcá bañdí, héndilla gorí táka foribó. Yián ekkán beci ocántir hóbor. Decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati añár hotá buzódde asó, onorá dua goríba añárar baf báiyaindólla, añárar maa boinaindólla, Arkanor mazé zetará duk far iínolla. Allaye añár óite onoráre fottí ekzonoré fura koumolla báfibolla hédayet douk héen hoi añára dua gorí. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Arkanor mazé zennú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé. Etará din bodin zaga bo zaga héndilla larái ókkol gorér, onorá zano, aññí nize zani, onorá zano. Añára zeddúr zani eddúr onorá muúntu fottí din share gorír. Tóile tará héndilla Mondur uttore óite, Butidongot óite, ar Ratidongot mazé óite, tará Mogór torfóttu nize baze hóbor ókkol tuli aiyé dé, añáráre yala ARSA ye marer. Toi ARSA ye marer bóli tará abas tuler, yala tará na larái gorér. Añárar kissú murubbi ókkol hoó dé, ó báiyain, oinno tonzim ókkol hoçé gila, hoçé giyó tuáñra? Tuáñra añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army re tuáñra sáñt kiyá nodór, tuáñra ettefak óiyo bóli hoór, tuáñra hoçé ettefak óiyo dé hoçé, héen hoiyóre kissú murubbi ókkole sual ókkol gorí aiyér. Yíanolla bóli aziya onoráre hoiyúm dé, añárar sairgúa tonzim ettefak óiye, ek suluk óiye dé yían onorá beggúne fúinno. Aññí nize yó zani, giyé dé bosóror 12 macór 25 tarikká zennó añárar ettefaki miting goijjé, ibár mazé asé añárar tonzim ókkol beggún uggúa óiye. Tóile entú uggúa óiye dé héçe bútottu uggúa ARA zennó asé, Nobi Húsenor gurúp. ARA, Arakan Rohingya Army hoiyéri. Ibá ekkán wada goijjíl fura koumor muúntun héçe bútore, tará tonzimor bútottun hoiyé dé, añára aziyalóti añárar moot aiyé foijjonto, zetedin Arkan azad no óiye, etedin foijjonto ARSA r fúañl, ARSA ókkol loiyóre endilla át milaiyé dé, zibon moron cóo, añára mori foijjonto tarár loiyóre át milai tákiyum, añára tarálla ar zibonot hóram no óiyum, héen hoi tarár torfóttun wada goijjé. Añára urumbó hóbor dekír dé, tarár wada hían óde óde falon goijjé. Giyé dé hailla sóiyi hóbor failam dé, hotá yián mamela yián soledde giyé dé foór loti, yáni 8 tarík loti. Giyé dé hailla sóiyi hóbor failam dé, zennó Arakan Rohingya Army, ARA asé, etará sóiyi sóiyi Arkanot góli añára Rohingyalla ham gorér. Yián ekkán añára onorálla fottí ezzon Rohingyalla bicí kúcir hotá. Añárattú sairgúa tonzim name mocór asé dé, kintu Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore tará toiyari goijjíl óite asé. Zeñdin Bangladecór hékule tinnúa tonzim accíl, kintu uggúa tonzim Arkanor bútore góli añára Rohingyalla ham gorédde yián ekkán añára onorá fottí ezzonolla bicí kúcir hóbor bóli hoiyóre añára mone gorí. Tóile aziya onoráre huá foredde honó tará Arkanot zai larái gorédde ARSA r fúañti fúañti no. Tarár gín tará, tarár andare tará góli, tarár dhákottu maribó, ARSA r bainda ókkolttu maribó. Héndilla maijjé sabut ó asé. Onorá sailé héndilla sabut ó di faijjum, añárar zennó Arakan Rohingya Army asé, hétara yó héndilla Mogoré mari bicá félai dé héndilla hóbor dó añárattún asé. Iín honó tarár torfóttu hoiyé dé hotá no, iín honó Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hoiyé dé no, iín directly public Rohingya Arkanor bútottu hoiyé dé hotá hoiyé dé onoráre. Tóile yián ekkán añárálla bicí kúcir hotá, Allaye aró muúmikká duwá tonzim, zennó Islami Mas bóli hoiyóre asé, zennó RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, iínoré Allaye hédayot diyóre añárar cúnar Arkanor mazé zaiyóre tará rasta loi tará añárar koumolla ham gorí zaibálla hoiyóre añára fottí ezzone dua gorí. Incáallah, acá loi muúmikká dahá zadde, tará yó de ettefakir sáte añára Ruáingalla ham goríbou. Zodi ki tará añára Ruáingalla ham goríbou de yían noóito bóli tará héndilla gorí dhái bañdí házar házar fuain, cót cót fuain training di boói notáito. Héndilla mouka añára ar nofaiyúm. Zettót mazé añárattún cóñço tonzimor bútore hom thaimor bútore zennúa ARA, Arakan Rohingya Army asé, ibá bicí hom thaimor bútore dhái bañdí de, tonzim bañdí de. Yáni 2020, 19 héndilla thaimor mazé bañdí de uggúa dhái. Ibá yó hom thaimor bútore hímmot gorí Allar uore ekin gorí zodi Arakanor mazé zaiyóre larái gorédde óile, aññí RSO r báiyaindóre hoiyúm de, ó báiyain, onorá 1944 diyottú tonzimor nam diyóre, RSO hoiyóre tonzimor nam di, aijja 2050 foijjonto onorá koumolla ham goríbolla hoiyóre rasta toódde, rasta yá baade ar nofaibá. Yá onorálla foóila ana uggúa accíl tonzim, yála Arakanor bútore óiye duwá. Ze dhái añára onorá fottí ezzone hóraf buli mone goittám, Nobi Sinnar gurúp héen goittám. Hé dhái yóddo koumor ham goríbolla Mogoré mari diyóre, koumor muúntu aníyore deháiye. Eén óile yián ekkán añárálla bicí kúcir hotá. Ehón hoiyúm de aññí, zennúa añárár Arakanor bútore Arakan Rohingya Salvation Army asé, báiyain híin zodi ki añár hotá fúnedde óile, Ze honó uggúa komandare ar ze honó uggúa militari armi ókkole añár hotá fúnodde óile báiyain, onoráre hoóinde ze armi ókkol Arkan Ruáingga armi hoiyóre ARA r fuain Arkanor bútore góille, iín loi onorá loi honó target nái. Arkanor mazé tará góille de Mog loi target goríbolla, onorá yó Mog loi target goríba de. Onorá zodi ki tuáñra eilla muúntu muúntu foijjó de honó thaimor mazé endilla ói tákile, tuáñra taráre salute goríba, tará tuáñráre salute goríbo. Ar faille ze zeddúr tókide faro, eddúr foijjonto e noiya tonzim ibár maincóre tuáñra modot goríba. Yáni hána loi ók, yáni rasta loi ók, yáni zaga loi ók, ze zentú faro, héntu ze lain loi faro, hé lain loi etaráre modot goríbolla kucíc goríba. Yián hotá hás gorí sóiyi ARSA re hoó zadde. Onoráttun endilla añárar e amir sáb ókkole hoiyé, añárar komandar ókkole hoiyé, thaime thaime bidiyó mazé héçe barbar hoói aiyé dé, mane tuáñra Arkanot golile añára zeddúr fari héddúr tuáñráre sáajjo modot gorí zaiyum, tuáñráre rasta dahá diyum, tuáñráre háñtiyaror modot goijjum, tuáñráre rasta dahá dibálla modot goijjum, zendilla modot lager, zeto dhoilla modot lager, héto dhoilla modot goijjum. Kintu zodi ke tuáñra añárar loi hóraf goríbolla hoi goille dé óile, tuáñrar foristiti hondilla óibo dé tuáñra zano. Héndilla yar age hoiyé dé asé. Yián ólla hoódde tará zodi ke héndilla Arkanot góli Ruáinggalla ham gorédde óile, onoráttun furafuri taráre modot goríbar hók, rasta dahá dibar hók. Aró zodi ke tuáñra dini bái Arkan Ruáingga Salvation Army loi, Arkan Ruáingga Army loi, dini bái zodi ke uggúa óiyori héndilla duitá kutu marodde dekíle, aró dui bái Bangladecór kemot, muhájer kemot ma asé dé, etará sai tai no faribó. Incáallah, fottí uggúa Ruáingga murubbi ókkole bái boináin onorá dua goró, añára tonzim aró dinuwa zeno kene hom thaimor bútore tará Arkanor bútore góli Ruáinggalla ham goré. Dekór, añára dec báñgi félaiyé, añáráre besára gorí félaiyé, añáráre góssára gorí félaiyé, añáráre tóssára gorí félaiyé. Arkanor mazé zennín túra múra, Mongdu thon guñça miliyóri, ei 90 házar, 90 házaror uore lak furaiya manúic no accíl, entú manúic beggín besára hon, beggín besára. Honíkkattú nizor tóror mazé nize nái, nizor tór góror mazé tákile hé góror mazé fañs gór, sair gór raká forer. Toi añáráre endilla besára, bedohól, betor gorí félaiyé thaimor mazé zodi ki añárar zuan ókkol, añárar koumolla ham goríbo hoiyóre átiyar dóijjile yíanottún guñça 40, 45, 50 bosór lóti, etará zodi ki añáráre thaim iyór mazé modot no gorédde, sáajjo no gorédde óile, añára acá goijjóm de añárar zibon bór añáráre modot no goríbo, tará añárar hazot no aibó. Tóile ehóno Bangladecór odde Bormar bordaror mazé añárar Ruáingga ókkol beci asé. Bangladecór ókkol fare de 100 hañsé asé, iín ana tará dóijje de. Ebar Bangladecór hókumote. Tóile zenín bordaror mazé asé, iínoré yó añárar ze honó uggúa tonzime modot goríbolla zu goró. Yáni RSO r báiyain, Islami Mahazor báiyain, ARA r báiyain, ARSA r báiyain, ze honó báiyain de zodi ke manúic híinoré honó kada ílla gorí dibolla rasta onorá sinó de óile, onorá manúic iínoré honó kada tor gorí dor, náki Arkanor hékule, ná tákile Bangladecór hékule honó zu gorí zodi ke onorá fargá di farodde óile gorí félo. Ítara dui ek din, fañs din, dui ek din, tin din, sair din táikke, tará honó héçe zibon zabon gorí no faribó, taráttu no nái gór bari, no nái thiañ foicá, no kessú nái. Tará bordaror hañsar mazé dukké mehénnote homaz kon, ítarar niyot accíl de, baf dhaki fari, bái dhaki fari, maa dhaki fari, ze honíkka Allar rahámot loi zodi ke honíkkare, héndilla rahámot di zodi ke añáráre Bangladecór hékule fargá dilé kalla, hénko niyot gorí tará gil. Tóile kessú manúic faráiye de iínoré dóri félaiyé, yá utará song hái giyé, tíya giyé goi. Yá hítara farór nan bout beci muckil, zodi ki añárar Ruáingar murubbi ókkole, elómdar ókkole ar éilla hátiyar dóijje de báiyain ókkole tuáñra zodi ki modot gorí taráre honókkan ílla gorí dódde óile, añár nize baze hoói fari de, Allaye onorár uore rahámot nazil goríbo. Yián ekkán añárar beci ocántir hotá, hás gorí duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga maa boin baf báiyain murubbi ókkol asó, onorá añárar báiyain híinolla yó, añárar femili híinolla yó beca beci dua goríba. Etará honó dec eri zaito óido no, onorá añí sáf gorí buzái di, tará giyé de mani moksús óilde, tará héçe táki no faredde, nizor górottu nizoré nila dafélaiyé, Yá Mogóttu moóñga moóñga bañc gas uániyan kiniyoré tará bañc ammadi nofarónor zoriya tará zaibóilla baddó óiye dé. Tará kúci kúci añára dec eri dáiyum boi héen hoó dadde noó. Aijja 2017ttún, 2016ttún, aijja 2025 foijjonto tará héçe táki faijjé ké dukké meénnote, tará nizor tórganor mazé gúmoré de faijjé naháiyeri. Aijja tará gúm zaibolla zaga nái hísabe, taráre be théri górttun niyalai diyé hísabe, tará Bangladecór hékka, ze honikka sók añára zeikka dekí hékka zaibóilla baddó óiye dé. Acá gorór modde onoráre aziya kessú hotáre aññí sáf gorí buzái faijjí. Aziya añár hotáre eddúr mazé fúrai dilam. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará mor bídiyo bídiyo hámic hon só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.